posachedwapa tikupasirani zimene Wayankhula Dalitso Kabambe amene ali president wa chipani cha UTM. Iyeyu lero lino kuphatikizapo ndi chipani chake cha UTM achitisa press briefing lero lino pa 13 January 2025 ndipo akuti mpakana kuzafikira kuvota iwowa azikhala akuchitisa press briefing ya chipani chawo. Takhani pompo mumvesere kuti kodi Dalitso Kabambe ayankhula zotani pa press briefing yawo ya lero. Transport fertilizer kulira muno mdziko la Malawi ndiye mukayika umphawi kuchuluka ndikuyika kukwera kwa zinthu mochuluka kusowa kwa zintchito kulima zinthu zochepa osapeza income zonsezo zikupangitsa kuti Malawi moyo wawo ukhale owawa kwambiri ukhale umoyo wopweteka kwambiri. Komanso dziko lathu nkudabwa kuna kuti nthawi yokhayokhayo dziko lathu likubwereka kwambiri ngongole zachikaposera pa 4 trillion mpaka na 15 trillion ukafunsa kuti ngongole izizi 11 trillion zakongoledwa mu nthawi yochepa yokhayi zapita kuti ndalama zimenezo zakugwira ntchito yanji sungaone chitukuko cholozeka choti ungathe kuona kuti chitukukocho chabwera ndi 11 trillion ndi ichi choti ungathe kuziona. Ndena akamanena kuti katangale wavuta dziko lino umangokhulupirira chifukwa sangabwereke 11 trillion osaona kumene 11 trillion ija yapita kapena yalowera. Mzipatala mwathu amalawi ambiri akudandaula mankhwala mulibe ndizona adukapita amakuza tukagule wekha mankhwala amalawi akufinyika amalawi akudandaula amalawi akulira kuti mankhwala mzipatala mulibemo. Komanso timamva story inaposachedwa kuti pambali pa mankhwalawo anthu chipata cha ntcheu posachedwa pamanena pambali pa mankhwala akuti ngakhalenso nkhani ya chakudya mzipatala zambiri mulibe chotero anthu akudandaula ndi mankhwala komanso zakudya mzipatala zathu mulibe. Ndiye mwina nkufunsa funso kodi nchifukwa chani mavuto onsewa akula dziko la Malawi nchifukwa chani tili pa mavuto amene tiliwa tsiku la lero. Ndingayankhe ndipo ndakhala ndikufotokoza kwambiri nkhani izi zitatu zapangitsa kuti mavuto amenewa akule. Choyamba nchakuti tasankha adindo ndikuwayika maudindo anthu amene sadziwa ntchito koma tangowasankha ndikuwayika chifukwa they are politically connected chifukwa amachokera kumene ife timachoka chifukwa ali aligned ndi chipani chathu ndiye tangowasankha amenewa nkuwayika maudindo amenewa. Ndakhala ndikunena kuti dziko la Malawi vuto lalikulu kwambiri loyamba limene tikuna kuthana nalo ngati dziko ndiye vuto la tsankho nepotism, tribalism, cronyism ndi imene yavuta kwambiri. Imene yoyo ndakhala ndikunena kuti takhala ndi vuto ili kuyambira mbuyo monsemo koma panopa zanyanya zanketsa boma lililonse mbuyomu limapanga polish nkhalidwe osakhala bwino. Amalawi kuti akhoza kugwira ntchito yabwino ndi ma credentials alipo various positions koma sitimafuna kuwayika because they're not politically connected. Samachokera kumene ife timachokera, they are not aligned with our party and chotero sangathe kulembedwa ntchito and yet dziko ndali ngono kwambiri mungamerereremo. Ndiye chimene chavuta kwambiri Manchester City, Manchester United kuti iwine imafunika isankhe the best 11 mu timu yawo. Akasankha ma players amene akwadalira the best 11 mmayembekezera muwina ndi proper system ndi coach wabwino muwina. Koma ife tangosankha beta sankhiramo anthu amene sakudzidziwa ntchitozo ndiye tangowayika chifukwa they are politically connected. Limenelo ndiye vuto number 1 lapangitsa kuti tipezeke pamene tili ifepa limene takhala tikulipanga nacha. Ndidanena kuti mbuyomo kuti His Excellency Dr. Banda Kamuzubanda may he so rest in peace kuti atabwera pamodzi ndi amalawi ena adanena kuti mchitidwe umodzi umene tinokuchotsa mdziko muno ndiye mchitidwe wothana ndi utsamunda umene uja analimbana nawo ndipo anathana nawo. Mmene abwera His Excellency Dr. Bagiri Muzi adanena kuti ndi anzawo tichotse mchitidwe uwu wokhala one party system of government tiyikepo multi-party system of government tibweretse a new form of governance democracy tichotse autocratic regime of government tibweretse democracy. Adagwira ntchito ikulu kubweretsa democracy mdziko muno. Ineyo I submit ku Malawians chinthu china chimene tiyena kuchichotsa chonyansa mdziko muno choyipa kwambiri
ndiye chinchitidwe wa tribalism, nepotism and cronyism. Ngati ifeyo sitingathe kuchotsa tsankho m'mitu yathu maganizo athu kuti anthu tidzatenga only on merit kwayika pa mpando chifukwa ndiye khayo ndi okhawo amene akuyenera kuti akhale pa mpando, dziko lathu lisitha kulikonzayi. Pokhapokha Manchester City ifike povomereza titenga ma best players okhaokha tidzatha kuwina. Ndi ifenso Amalawi tikuyenera kutenga anthu okhaokhawo amene ali ndi kuthekera koposa wina aliyense ma positions kuti dziko lathu lipite patsogolo. Chachiwiri chimene ndifuna ndichipereke kwa Amalawi, chavuta ndi chani kuti mavuto akhale ndi kufika pamene afika apa, ndiye katangale mdziko mwathu muno wakula kwambiri osati masewera. Lero mwaona anthu amene analembera ntchito kandunduna kanzantundu wanji 4 years ago, lero mwaone alemera kwambiri mukanthawi kochepa. Funso nkumati kodi anthuwa muzaka zomwezi kasala yawo tukadziwa alemera bwanji ngati mene alemereramo mukanthawi kochepa. Ndikatangale palibenso yankho lina lilonse, komanso tingathe kufunsa kunaka kuti kodi ma contract ambiri takhati kumvawa kogula mafuta, kogula ferereza, kumakhala zinkhani zonenedwa zambirimbiri mbwe zakuti umachita kudziwiratu kuti corruption kumeneko inachitika ndipo idakachitikabe. Komanso most of government contracts procurements apeze anthu oti agwire ntchito zina zake mboma, apeze anthu oti apange supply katundu yake mboma. Lero lino anthu onse aja mukaone the entire procurement system ya boma, it is a criminal enterprise yakuti anthu akuyenda kupereka chiphuphu china chake, wina ajepo, wina atengepo chani kapena dzitani. Lero lonse kumapezeka nkhirisitu wokhulupirika wabwino kuti angathe kukapeza contract kuboma kapena kuparastato opanda kupereka china chilichonse. Zikudalira ukhale politically connected kapena upereke china chake kuti iwe upeze contract ngati manager. Ndiye mavuto amene tachulukidwa nawo mdziko lino ndi akatangale amene apangitsa kuti dziko lathu lifike pamene lili pamenepa. Chachitatu ndi china chachikulu nchona kuti ndondomeko zathu zachuma takhati kudzitsatira zakhala zikhala zolakwika kwambiri. Ndakhala ndikufotokoza kunaka kuti matenda tili nawo mdziko muno ndi matenda atatu akuluakulu. Ndondomeko zathu zachuma ndi zolakwika kwambiri. Tikumangodalira basi kukhala moyo mangopempha kubwereka, tikabwereke uko. Kuyambira 2020 kufika pano every fiscal year boma limabwereka about 1 trillion kwacha chaka ndi chaka. Chaka chiloyamba nabwereka 800 and something billion, chaka chiwiri 900 chakuti billion, chaka chachitatu 1.3 trillion, pano 1.4 trillion. Kumangokhalira kubwereka. Vuto la kubwereka kwambiri ndalama nali. Tikakabwereka ndalama mu mabanki kuti tigwiritse ntchito za boma, zimapangitsa kuti mabanki onse aja akhale opanda ndalama ina iliyonse. Chotero ma private sector akapita ku mabanki abwereke ndalama zija sizimapezeka ku ndalama zija. Ndi ma private sector amene ali engine of growth mdziko muno amakanika kuti abwereke ndalama, ma business apite patsogolo, akulitse mabisa ziyenda bwino, adzilemba anthu ntchito, adzipanga katundu ochuluka. Zimene zijazo zimakanika kutheratu. Ndiye we paralyze the private sector chifukwa ma private sector athu sangathe kupeza ngongole. Komanso boma likabwereka kwambiri mabanki limapangitsa kuti chiongoladzanja cha ngongole zija chikwere, demand and supply chikwere kwambiri. Ndiye ngongole zakhala zikukwera kwambiri. Zinachoka kamene kadinali ne Governor Reserve Bank policy rate nali 13.5%. Pano policy rate afika 26%. Koma kuti muyiwangane effective rate of interest ili well above 50%. Ndiye akaikapo soti ngongole timamaka apo tawata mabanki ngongole zafika 60% 70%. Munthu abwereka bwanji ngongole at 70%. Apa nga business yantundu wanji yakuti angathe kupindula nayo. Ndiye boma likamabwereka ndalama kwambiri mabanki limapangitsa kuti ndalama zija mabanki zisowe, komanso chiongoladzanja pa ngongole zija chikwere. Ndi chifukwa chake lero tikuti ma business sector mabusiness awo apotera chifukwa ukanika kupeza capital yopangira run ma business awo. Chachiwiri, boma likamabwereka kwambiri ndalama mabanki, boma likabwereka kwacha ndiye kuti ndi ma savings, ma deposits, ma pensions a Malawi amene asungitsa mabanki onse aja akabwerekedwa kupita ku boma ku Capital Hill, expenditure yake kwambiri ndalama zimapita kwa gula zinthu zakunja. Chifukwa mdziko muno zimunafuna agule mulibe, akagule ma TX, ama directors, ma PS, ma ministers ndiye na hotelo, akagule ma spare parts ma government amene aja adza apatsa ma fuel ochuluka kwambiri oti aziyendera locally, komanso ma foreign trips azitha kugwiritsa
ntchito ndalamazo kukapezera madollars akunja, ma ticket ndi zina zotero. Komanso tatumiza anthu ambirimbiri ku maembasi onsewo tapatse ndalama zakunja, komanso tigule fertilizer, tigule mafuta, tigule zosiyana-siyana timagula zija timagula kunja pogwiritsa ntchito ndalama zaboma. Ndalama zaboma actually mdziko muno amene amagwiritsa ntchito kwambiri forex koposa wina aliyense mdziko muno ndi boma. The number one entity that uses a lot of foreign exchange in the country is government. Polipira zosiyana-siyana zimene boma lija likugwiritsa ntchito. Ndiye pressure pa dola, pa ndalama ya dola kapena pa kwacha imaperekedwa kwambiri ndi boma, chifukwa boma lifuna zosiyana-siyana lipeze zakunja zosiyana-siyana zimene zijazo zimapangitsa kuti ndalama ya dola ipezeka kuti yatha pa tauni, palibe bosi kupezeka, yambeno kuvuta, kenako ipezeka kuti pali misalignment yakumapezeka ma parallel markets munja apezeka kuikweza kwambiri. Chifukwa lero lino mukayang'ana ku mabanki dola ili pa 1700 kwacha $1, pamene mukapita parallel market ili pa 3500 kwacha $1 pakali pano. Huge misalignment, chifukwa demand yachoka mabanki yapita ku parallel market, ndiye parallel market rate yake kungokwera tsiku ndi tsiku kufika pene yafika paja. Ndiye vuto ilili loti boma likungobwereka ndalama chaka ndi chaka, ndalama za nkhani ikupangitsa kuti economy yonse isokonekera. Ina ndimanena nthawi zambiri kuna kuti fiscal cancer iyi ndi utenda waukulu kwambiri, kupanda kuukonza palibe imene chingachitike. Ndi ngati ka virus kalowa mthupi mwako, pokhapokha upeze njira opanga deal ndi virus ija, mavuto sakuchokera akhala nawe mpaka na kalikali, mpaka na utapeza njira opanga treat ka virus kaja usiye kubwereka ndalama nkomwe pa khomo. Lero akabwereka ku ndalama, mawa akabwereka ku ndalama, nkucha akabwereka ku ndalama, au akubwera zakuvuta za ndalama zawo, akuzakuvuta moyo wako. Munthu umangokhala othawa ovutika. Lero nkhani ya fuel iyi tikumangomva yayi, lero tapita ku Badea, lero tapita ku government, tapita ku Abu Dhabi, tapita ku Kenya, kumangozungulira munthu omangopempha ndalama kuti akuthandize munthu. Moyo uwu wopempha kumangokhalira kubwereka si moyo wabwino iya, si moyo wabwino. ukukabwereke bambo anthu wanji pakhomo ndi mavuto okhaokha. Nde iyi si fiscal policy yoyenera yomangokhalira kumangobwereka. Iyi mayendera ikonzedwe, isiyidwe. Iyi ndi kansa weniweni wovuta kwambiri. Ngati sitingasiye vuto limeneli, vuto la forex sitingalikonze, vuto la interest rates kuti zitsika sitingalikonze, vuto la industry kuti zipanga produce zinthu sitingayikonze, chifukwa zonsezi boma laononga. Sitingathenso kuti zinthu chazikonzeke popanda bomalo palokha kuti likonze. Mukaonanso mene exchange yathu ilili, ukhale ndi parallel 3500 ndiye ukhale ndi official 1700, iwe munthu uli ndi $100 upita kuti mayeserero amene upita kuti upita ku black market, ku parallel market ukasinde, chifukwa akusinda pa 3000 chakuti, pamene ukapita ku banki akakupatsa 1000 chakuti. Ndimapereka chitsanzo tsiku lina cha Alliance One kuti company iyi itatumiza foja kunja $100 million, ndiye ku banki ndalama zawo zikadzera ku banki alandira 170 billion kwacha. Zikadzera ku parallel market ndalama zoti alipidwe alandira 350 billion kwacha. Iwe ndiwe CEO wa Alliance One, uku akupatsa 350 billion kwacha, uku akupatsa 170 billion kwacha. Utani upita kuti? Ndi chifukwa chake lero anthu ambiri akungolondola ku black market. Simungapeze ndalama on the official market, chifukwa ndalama zonse people are trading on the black market famene akupeza ma rates abwino. Nde izonso sikuti sopite ukakhale nsukulu ya economics kuti udziwe kuti kodi mbachitiro yake ndipange chani. Iyi ndi conventional wisdom. Mwe kama ngodziona kuti yayi zikuchitika apazi nzosakhala bwino zolakwika, sitingathe kukonza chuma chathu ndi mavuto amene taonetsera. Komanso ma interest rates zambiri mafotokoza kuna kuti ndi kansa yachitatu. Ma interest rates akhaokwera, palibe njira yakuti business angathe kukhala moyo waubwino mpaka nampeze njira zakuti mukonze ma interest rates wakhale abwino. Koma njira zake zilipo, komano boma likutsatira njira zosakhala bwino. Ndi zifukwa zitatu zapangitsa kuti chuma chathu mdziko muno chifike pamene chafika apa. Number 1 nikobwerezanso kuti number 1 nchionera kuti anthu tumasankha anthu olakwika m'maudindo. Nepotism, tribalism, cronyism,
chachiwiri corruption katangale wakula, chachitatu tikutsatira ndondomeko zolakwika za fiscal policy, monetary policy, exchange rate policy. Pokapo katita sintha zinthu status ifeyo dziko lathu ndi chuma chake sichingathe kuyenda bwino. Ndiye ena amakonda onena kuti inu a opposition andale inu mmangonena simapereka ma solutions, mloza kuti mavuto awa and yet simapereka ma solutions kuboma kuti ma solutions ndotani. Ndifuna ndipereke ma solutions awa. Number 1, nkhani ya njala. Nkhani ya njala ilipo panopa ndi ntchito ya boma kwina kulikonse dziko lapansi. Anthu awa akamavutika athandize pavuto lawolo. Boma limasankhidwa ku dziko lapansi kwina kulikonse lithane ndi mavuto amene anthu awa akumana nawo. Lero tili mavuto a boma anjala, boma silingathawe, boma likuyenera lipange sort out mavuto anjala. Chakudya kulibe, ngati pali malo ena kuli chakudya chambiri chipite malo amene chakudya kulibe. Ngati nziko simuli chakudya chokwanira tikapeze mlo chakudya chokwanira tiapatse anthu akhale nacho. Takhani ma episodes ngati ambuyo tinabweretsa chimanga, boma linabweretsa chimanga kwathandiza anthu awo. Lero lino sizoona anthu azidya chitedze, azidya udzu, azigonera mango. Ndi ntchito ya boma ka ikapanga cut budget ya state house, ikapanga cut budget ya parliament, ka ikapanga cut budget ya OPC, ka budget ya police, ka budget ya kuti ipeze ndalama zakuti igulire ndi kwathandiza anthu chakudya, apatse anthu chakudya. Imene ntchito ya number 1 ya boma. Solution number 1, apeze ali mbomamo ndi ntchito yawo yoti apange zimenezo. Chifukwa kulikonse boma limayikidwa lithane ndi mavuto amene anthu awo a dziko lawolo akukumana nawo. Chachiwiri, njalayi tikapanda kusamala ipitiranso chaka chamawa. Chotero nkhani ya fetereza tikuyenera tionetsetse nkhani ya fetereza takonza tasintha kuna kuti onse amene akulandira alandire, komanso tiwathandize ena onse kaya azitenga pangongole chifukwa sangathe kugula feterezayo. Tipeze njira yakuti fetereza apezeke mdziko muno. Feterezayo our understanding akukanika upezeka partly because of forex. Ndiye nkhani ya forex timene tiyikonze kuti fetereza mdziko muno apezeke. Ifeyo a UTM tikalowa mboma September ikubwerayo, iyi idzakhala ntchito yathu number 1 yokonza vuto la fetereza mdziko muno. Chifukwa ulimi mdziko kuti uyende ndi zinthu zitatu zoti tingakonzere ulimi. Number 1, tikonze ntchito ya fetereza, nkhani ya fetereza anthu azimpeza pa mtengo wabwino. Chotero UTM government fetereza mtengo wake tidzaonetsetsa ali pa mtengo wotsika. At the exchange rate ya 1700 pali malo ena kuti mukathe kubweretsa fetereza mdziko muno pa 1700 adzapanga land CIF price at around 55,000 kwa chapebaki. Zimenezo nzodziwika. Komanso mudakhala mpanga produce fertilizer mdziko muno taona ma models anthu okuti apanga produce fertilizer mdziko muno angopanga import only the active ingredient kupanga produce fertilizer mdziko muno mtengo wake sungadutse 45,000 kwacha. Iyi maina okhala ntchito ya boma kuti kodi fetereza wakwera kwambiri tingatani kuti amalawi ampeze fetereza pa mtengo ochipa. Chotero ife UTM tikalowa mboma September ikubwerayi fetereza adzakhala pa mtengo wotsika. Tidzaonetsetsa asadzadutse mitengo imene ndayitchulayi chifukwa feterezayo nkoti akhoza kupezeka nkhale lero lino pa mitengo imene yoyo. Komanso kwa iwo amene sangathe kupeza fetereza, mbuyomo His Excellency Dr. Bakiri Muluzi anayambitsa program ya AI ya APIP, Agriculture Productivity Investment Program, kwa alimi amene sangathe kupeza fetereza mitengo imene yoyo. Pakhale input credit program adzikabwereka, adzikatenga fetereza pa ngongole, akantenga athe kubweza mu nthawi yake, kayakhala maklabu kayakhala motani adzitha kumpeza fetereza pa mtengo wabwino. Komanso apeze pasipezeke njira zakuti abwereke ndalama, abwereke fetereza kuti agwiritse ntchito akalima ndi kugulitsa zolima zawo athe kubweza kumene akangola zija. Imeneyo ni njira imene UTM ikalowa mboma September ikubwerayi tidzaonetsetsa ulimi winawo kunawa kuti fetereza akupezeka pa mitengo yabwino, fetereza akuperekedwa pa ngongole wakuti alimi adzitha kumpeza fetereza amene uja. Komanso ena onse amene angathe kugula fetereza mitengo yake idzakhala yomverera ngati imeneyo. Kwa amene sangathe kupezekeratu kuti apeze mwapeza fetereza, amene onse akuna zothandizidwa kupatsidwa mzaka zoyambirira kupatsidwa fetereza wa ulere. Chachiwiri kuti tikonze ulimi wathu
ndiye nkhani yonetsetsa kuti madzi kapena chinyontho chikupezeka m'minda mwathu. Tikudziwa mvula yathu ndi ya njomba kwambiri, kuti chinyontho chipezeke tipange mega farms, tipange ulimi wanthirira ndi zina zotero, kuti tikatero chinyontho chizipezeka nthawi zonse, timange madamu osiyanasiyana tidzitsirira madera osiyanasiyana. Chimenecho ndiye chachiwiri chofunika kwambiri tikonze ulimi wathu mdziko muno. Chachitatu ndi chomaliza ndiye cholima mbewu kumene zimachita bwino kwambiri. Tikudziwa kuti simalo aliwonse kumene chimanga chimachita bwino. Kwina chimanga chimachita bwino, kwina mpunga umachita bwino, kwina ma citrus fruits amachita bwino, kwina nthochi zimachita bwino, kwina zina zimachita bwino, thonje limachita bwino. Tionetsetse kuti malo ofuna kulimira thonje tilimeko thonje, tiapange support alimi madera amenachi kuti alime thonje lambiri. Amene amalima mpunga tapange support alime mpunga wambiri, amene amalima macadamia tapange support alime macadamia ambiri. N'chifukwa chake ife tupanga propose manifesto ya UTM kuti tizayika budget yathu 500 billion kwacha pa chaka chilichonse kukonzanso ntchito za ulimi. Tidzathandiza pambali pa chimanga ndi fetereza maulimi ena onse kuti tidzathe kumakolola zambiri dziko lino, zakuti tidzapanga process mafactory athu dziko muno, komanso tidzatumiza kunja kwa dziko muno. Tikatero ulimi wathu tidzaukonza kukhala ulimi wabwino kwambiri. Nkhani ya mavuto achuma, nkhani ya mavuto azachuma, ya ndondomeko zachuma, kakonzedwe kake ndi kamodzi basi. Palibenso zoti ife tipite kumapiri tikapemphere, kapena ife tipite pansi pa nyanja tikapange zathu kati titani tizichekecheke tizitemeteme. Sititha kukonza nkhani ya forex, sititha kukonza nkhani ya interest rates, sititha kukonza nkhani ya kuvunda kwa chuma chathu. Njira yokonzera mavuto a chuma chathu ndikukonza ndondomeko zoyenera. Tikakonza ndondomeko zoyenera chuma chathu pachokha chiyambanso kuyenda bwino. Tinadutsa mavuto ngati wakale, anthu anakonza mavuto achachumawo ndipo chumacho nacho chikuyenda bwino. Njira zake sitikufunika anthu tikatenge masandits ku UK, masandits ku US atikonzere chumachi. Ayi, ifeyo ainu ake ife tikudziwa kuti tikonze mavuto uyu obwereka yasiye kubwereka. Tikasiya kubwereka ndalama izi ndikuyamba kumadzidalira patokha. Kandalama kamene tikupeza kacha ndikamene kakula ntchito za boma. Tasiya kubwereka ndalama m'mabanki. Mabanki aja ayamba kubwereketsa ma businesses. Ma private sector ayamba kumabwereka ndalama m'mabanki. Ma business ayamba kukwera ndi kumakhala bwino. Zimenezo ndizo zofunikira. Koma tikapitiriza kubwereka ndalama, tikatero tikagulira zakunja, sitingathe kukonza vuto loti private sector ithandize chuma cha dziko kukwera. Sititha kukonza ndi kuthana ndi vuto la kusowa kwa forex mdziko muno. Koma boma likasiya kubwereka ndalama, ndiye kuti private sector yambapeza ndalama. Ndalama zanabwereka pa forex jasiya kwagulira forex, ndiye kuti kukagula zakunja, ndiye kuti tsopano forex ja iyamba kupezeka. Kenako no payokha kwacha ipanga stabilize ndi kumayenda bwino. Komanso exchange rate policy tikayikonza bwino, komanso mandate policy tikayikonza bwino. Izi nzodziwika kale, zimene tikazikonza zithandiza kuti chuma chathu cha dziko lino chiyambe kuyendanso bwino. Palibenso njira ina. Mukati kodi nzotheka kuti boma lingathe kutsitsa mu ntchito zake zogwiritsa ntchito ndalama? Yankho langa ndi anthu akuma embassy tikhoza kuchepetsa, nduna tikhoza kuchepetsa, komanso ma PS tikhoza kuchepetsa, ma directors aboma tikhoza kuchepetsa. Tikumamva zoti ma PS kalipo kwa over 70 chakuti, ma directors over 400 chakuti, komanso tikumamva ku State House kuli anthu almost 900 or 1000 chakuti. Tikhoza kuchepetsa malo amene sitikufuna anthu ambirimbiri. Lero wajibiri aboma ili 110 billion kwacha pa mwezi, kuchoka pa 37 billion kwacha 2020. Tikhoza kuchepetsa kwambiri wachibiri icha kufika pomverera malinga ndi ndalama zimene ife tingathe kupanga raise. Ndiye tikhoza kuchepetsa anthu akuma embassy ndi zina zotero. Komanso tikachepetsa ma PS, ma directors ndi ma officers ena ndi ena, magalimoto amene tizifunika kuti anthu aboma agwiritse ntchito achepa, mafuta ogwiritsa ntchito mwezi ndi mwezi achepa. Zonsezo zithandiza kuti mafuta awansi mwina azipezekanso mu filling station, chifukwa mafuta achepa ongoperekedwa kwa ma senior officials amboma monga amene akuperekera pakali pano. Komanso zogulagula izi panga ma spare parts amagalimotowa, komanso kugula zina zosiyanasiyana, ma office, ma laptop zina zotero. Tikachepetsa sezija zithandiza kuti ifeyo chuma chathu tizipanga spend malinga ndi zimene tikuzipeza. Komanso kuyendayenda
kuyenda ina dziko no mukati mwapita apa kunjaso mwapita mwabwerako anthu aboma osiyanasiyana. Zonse zija zikupangitsa kuti tidziononga ndalama zambiri, komana kuti tiononge ndalama zitumakabwereka ndalama, tiononge ndalama ziya munjira zoti sizipangira generate any income, any growth in the economy. Consumption yokayo executive of extravagance imetikonongera nayo ndalama zitachepetsa kwambiri, chuma chathu chikonzeka. Nde chuma chathu chikuti chikonzeke, ndondomeko zake zikudziwika, ndipo ali samazidziwa nzosavuta kuzitsatira. Titangodzitsatira zititengera 3 to 9 months. 3 to 9 months chuma chathu chiyamba kukonzeka, ndikuyambanso kukhala bwino, ndikumayenda bwino monga kale. Inenso nkuganiza kwanga IMF program yativuta. IMF first review anangobwera sanayimalize, angonena zosiyanasiyana. Nkuona kwanga anationa kuti awawa nkhalidwe awo uyu kayang'anidwe kachuma akakaka ife silithana nawo, awa sitingathane nawo. Mwina anayesera kutilangiza. IMF kwenikweni kwawo kumakhala kulangiza, kupereka malangizo. Umpese munthu moyo wake ndi wakatapira, lero akabwerekako umausa achimwene simungakhale momwe ngobwereka siyani kubwerekako wakabwereka achimwene zikubwerekani izi siyani kubwerekako wakabwereka. IMF inangoti awawawa sorry tenti ngwasiya zingwayang'ana. Ndi IMF inangofika pomangoti yang'ana basi kuti amalawiwa khangati nzeru zawo kayeresero kachuma chawo ndikawo kaiwoeni kodziwa okha. Nde mavuto ameti ife ya UTM tikangolowa mboma September uno, tikalowa mboma September pa 16 ikamafika pa 30 September ndiye kuti tapanga reset our fiscal policy, tapanga reset our monetary policy, tapanga reset our exchange rate policy. Tikangopanga reset September end muzatipatse 3 to 9 months. Chifukwa every research yaonetsa kuti mukapanga a new policy ya fiscal, ya exchange rate ndi ya monetary imatenga 3 to 9 months kuti full effect ionekere. Ndiye mudzangotipatse 3 to 9 months mudzapeza kwacha ija yabwereranso ili ya mphamvu. Mudzapeza inflation ija yachokoma 33% yabwera ku single digit. Mudzapeza kuti ndalama zakunja zija panopa kuti zili amanduza alili 2 weeks import cover official 2 weeks. Mudzapeza choka 2 weeks paja tukamba za 3 months za 6 months kenako 9 months. Zinthu zake zimangofunika panga za nzeru. Ukangopanga za nzeru basi chilichonse chimangokhala m'malo mwake nkumayenda nkumapita uko. Ndiye tikakonza za chumazo kuti chuma chayamba kuyenda bwino, ndipo chanali ku agriculture ku ulimi tidzapangeko pampu chaka chiyonse 500 billion yosinthanso ulimi wathu, overhaul our agriculture sector. Komanso kunkhani za mining tizidzayikako 500 billion chaka ndi chaka. Tidzatsegule migodi yosiyanasiyana panopa alesa akuiopa. Ndikayamba kutsegula migodi ndalama zanga zititimira ku Malawi, ndalama zanga zisokonekera. Nde ma investors onse akuliwa pa dziko la Malawi chifukwa chuma chake sitikuyendetsa bwino ya ndiye akuopa kuti abwere. Nthawi zina ndi bwino ine muziro wamo to de-risk that particular investment. If tidzapanga de-risk those investments mu mining migodi tidzayikeko ndalama kumene kuja, tikudziwa kusonga hills kuli mgodi wabwino tidzawotsegula kumene uja, kanga nkuda kuli mgodi wabwino tidzawotsegula kumene uja, kumalinguda kuli mgodi wabwino tidzawotsegula kumene uja, kukasiya kuli mgodi wabwino tidzawotsegula kumene uja, kukanyika kuli mgodi wabwino tidzawotsegula kumene uja, kumakanjira kuli mgodi wabwino. Migodi yonse ija ikamata 5 years tidzapezekera tsegula migodi 10 mdziko lino. Tikadzatero katundu amene Malawi izidzapanga ku migodi adzakhala wambirimbiri, adzatibweretsera forex yambiri, komanso achinyamata athu achisungwana athu adzapeza ntchito all over the place, komanso ndalama athu yakwacha idzakhala yamphamvu kwambiri imene idzapangitsa kuti chuma chathu chidzakhala chokhazika. Nengani yoti mafuta agali motafuta tukanika peza fertilizer zonse idzakhala mbiri zakale chifukwa fertilizer azapezeka mosavuta, komanso ndalama zakunja zizapezeka zogulira mafuta mosavuta nkomwe. Komanso ndingofotokoza kuti polimbikitsa kuthana ndi mavuto akusowa kwa zipangizo zoyenera muzipatala monga mankhwala, zakudya, komanso zina zofunikira, zipangizo zofunikira mzipatala, kuthandiza kuti ogwira ntchito mchipatala mwathu adzikhala ndi conditions of service zabwino, masalari abwino. Ife ya UTM manifesto yathu ikanawa kuti chaka ndi chaka
chaka cha budget tidzayika 100 billion kwacha ku console iliyonse, ndalama yosachepera 100 billion kwacha ku console iliyonse. Iyi idzathandiza maskulu zakonze adzakhala bwino, zipatala zakonze console iliyonse, tidzakonze misewu yabwino, madzi, magetsi, zonse zofunikira mu zaka 5 tikupereka 100 billion kwacha district iliyonse. Zidzathandiza kuti chitukuko chidzapite patsogolo. Chotero anthu omadandaula tinapita ku chipatala sinapezeko mankhwala, sitinapezeko chakudya, zonsezo idzakhala mbiri yakale. 100 billion kwacha imeneyi kumbali ya education ndiyoti ma councils azidzayika ndalama zokwanira za maskulu mwathu, ma primary, ma secondary, komanso teaching and learning materials, komanso kukhala ndi ma conditions of service abwino kwa maziphunzitsi athu amene adzagwira ntchito m'masukulu aboma. Tidzawakonza masukulu athu adzakhalenso ngati kale mmene amakhala ochita bwino, ana nkumakhonza bwino mmene ankakhonzera kale. Komanso nkhani yayikulu inayafuta ya school fees yakuti lero aliyense angolira fees, tidzaonetsetsa fees za masukulu onse aboma. Thokoza His Excellency Dr. Bagimuzi mmene anayamba program ya free primary education inathandiza kuti ana ambiri azipita ku school za primary, pamene ku secondary, kuma high school, ku college kumene kuchi mafizi ake ndi okwera kwambiri, akupangitsa ana ambiri ochokera makomo nyumba kumene amene sangathe kukwanitsa adzikhala kuvutika kwambiri January ngati ino kuti ana awo alipirire ma school fees. Ma school fees akwena adzaunikidwenso, adzatsike ncholinga choti dzathandize maskulu ambiri monga mmene achitira His Excellency Dr. Bagimuzi kuyambitsa free primary education. Tidzaona kuti ku secondary ndi ku university ma fees angakhala mtundu wanji amene anthu angamakwanitse, tingatani kuti ma fees akhala bwino. Komanso mukapita ma university athu le public universities mpeza ana kumene kugona kosakhala bwino, zakudya zimene akudya osakhala bwino. Tidzaonenso kuti kodi accommodation tingayibwezerenso kale bwanji ngati kale, komanso zakudya tingazibwezerenso bwanji ngati kale. Tidzapereka ndalama zokwanira kumaphunziro kwathu, kunduna za phunziro kuti kumeneko tidzakonzenso maskulu athu adzakhala bwino. Komwe tidzapanga kuti chuma chathu chikukwera, ndi mmene chuma chikukwera tax revenues goes with kukula kwa chuma, chotero tidzatha kukhala ndi ndalama zokwanira in our fiscal space zoti zapititse monsemo kuthandizira ana athu adzakhale ndi maskulu ndi maphunziro abwino kupita chitsogolo. Chotero tifuna ndikuthokozeni kwambiri inu atolankhani pobwera kudzakhala nafe lero pa press conference yathuyi. Ife monga tanena kale tidzikhala nayo mwezi uliwonse. Umodu ndi mmene ayankhulira a president ya chipani chimenechi cha UTM Dr. Dalitso Kabambe lero lino press briefing ya chipani chimenechi cha UTM. Nde monga mmene afotokozera akuti kuyambira chaka chimenechi akhale akuchita ma press briefing ngati amenewa pa matopiki osiyanasiyana mmene iwo angazakonzere dzikoli akati asankhidwe kuzakhala president.